Assalamualaikum. Dalam latihan ini saya akan tunjuk cara bagaimana untuk menghasilkan objek ini berdasarkan pada maklumat-maklumat yang kita ada. Jadi sekiranya kita lihat secara teliti, kita dapati objek ini boleh dihasilkan melalui gabungan atau kombinasi box. Jadi apa yang kita buat adalah yang pertama kita buat dahulu arahan box. Okay. Pastikan kita punya UCS dalam peruntukan ini dan kita punya orientation kita adalah southwest asymmetric. Okay. Jadi kita gunakan box di sini, tak di mana-mana. Kemudian kita gunakan length. Jadi pastikan kita punya auto on di sini dan halakan ke bawah, bagikan jarak 90. Okay. Kemudian di sini 90 dan yang ini adalah 25, 50 campur dengan 20, 70. Halakan ke kanan, bagikan nilai 70. Halakan ke atas, bagikan nilai 65. Jadi kita akan dapat objek yang ini. Jadi yang kedua, kita akan pindah satu lagi box untuk kita subtract, kita buangkan objek yang besar ini dengan bentuk box yang kedua. Jadi untuk itu kita bawa dahulu UCS ke sini dan kita alihkan UCS ke sini untuk kita buat box yang kedua. Okay, jadi kita bagi arahan UCS, enter, move, enter, endpoint, tunjukkan dekat sini. Jadi kita sekarang berada di sini, kita angkat ke atas pada jarak Z20. Jadi UCS move 0020. Okay, jadi kita dapat kita punya UCS sekarang berada di sini. Okay, jadi kita bina box. Okay, box. Okay, dia punya first corner adalah pada 00. Okay, second corner kita gunakan length dan pastikan kita punya ini auto dalam keadaan on. Halakan ke kanan dan bagikan nilai 70. Okay, kemudian kita halakan ke kiri, okay, ke belakang, bagikan nilai 50. Kemudian kita boleh gunakan ke atas endpoint, tunjukkan ujung sini. Okay, jadi kita dapat objek berkenaan. Jadi kita kena potong objek box yang besar dengan box yang kecil. Kita akan dapat satu bentuk yang seperti L. Okay, jadi kita gunakan arahan subtract untuk kita potong. Okay, jadi kita bagi arahan ini, select subtract, enter. Kemudian kita select yang box yang kecil. Kita akan dapat objek sini. Jadi kita bina silinder. Silinder. Jadi kita gunakan midpoint di sini. Kemudian kita bagi arahan radius adalah 25. Tebalannya adalah kita gunakan midpoint di pada sini. Kemudian kita subtract, enter, pilih yang besar, enter, kemudian kita pilih yang kecil, enter. Jadi kita dapat objek ini. Jadi untuk kita membina curaman ini, kita kena membawa UCS ke sini. Kemudian kita akan angkat dia pada ketinggian 50 dan kita boleh bina yang ini. Jadi kita UCS move ke midpoint di sini. Kemudian kita angkat dia 9 pada kedudukan 9. UCS move 009. Jadi kita berada di bahagian tengah-tengah sini. Jadi kita sekarang kalau kita nak buat, kita nak chamfer atau kita nak curam buat curaman ini, kalau pada keadaan ini kita kena angkat kita punya UCS ini pada kedudukan supaya kita boleh gunakan plane X dan Y. Jadi sekiranya kita plane X dan Y berada dalam bentuk curam ini, boleh kita bagi arah slice, dia akan potong part yang bagian belakang sekali. Jadi untuk tujuan itu kita kena potong garisan ini dulu, pisahkan antara yang ini dengan yang ini. Jadi kita bagi arahan slice. Kita tekan objek yang ini, kita nak slice yang ini. Kemudian kita enter, kita ambil slice X dan ZX pada plane ZX, kita bagi ZX. Jadi kita dapat both, enter. Jadi dua-dua telah terpisah dari sini. Jadi sekarang kita lihat dekat sini, kita kena naikkan. Yang ini adalah 127, yang ini kalau kita lihat dekat sini adalah 180, yang ini adalah 53. Jadi kita bawa UCS, kita pusingkan UCS pada berpaksikan X, UCS dan X kita gunakan 53. Kita dapat
kemudian kita bagi arahan slice. Slice yang ini, objek ini, pada menggunakan plane X, Y. Jadi yang itu, enter kita dapat potong yang kanan. Kemudian kita iris yang part yang kita tidak kehendaki. Jadi sekarang apa yang kita perlu adalah kita balik ke semula kita punya Y, UCS kepada previous. Kita dapat dekat situ. Jadi kita rotatekan Y pada paksi X 90 darjah. Dengan arahan UCS X 90 darjah kita dapat kat situ. Jadi tujuannya kita buat di sini ialah supaya kita dapat membuat bentuk yang ini supaya kita boleh subtract ke bahagian belakang. Jadi dengan tujuan itu kita kena bawa kita punya UCS di bahagian midpoint kat sini pada ketinggian 4. Jadi kita UCS kita pergi move 0 lihat kat sini, Y adalah nilai Y adalah negatif 4. UCS move 0 negatif 4 0. Jadi kita dapat di sini objek yang kita kat tengah-tengah, dekat bahagian tengah sini. Jadi kita lihat kat sini, daripada sini ini adalah 4, maksudnya dekat sini ada 5, 20, 25, 65. Jadi tinggi di daripada sini ke atas adalah 40. Jadi kita boleh bina line dahulu. Kita gunakan 0, 0. Kemudian kita pergi tunjuk ke atas 40, jarak 40. Jadi enter. Jadi kita dapat objek ini. Tinggi ini sama dengan tinggi yang ini. Jadi kalau kita lihat sekarang 10 jarak. Jadi kita berada tengah-tengah, kita kena offset 5. Jadi kita offset 5 di sini. Kita offset ke sini. Jadi sekiranya kita nampak dia macam bertindih, kita boleh orbit sedikit ke sini. Jadi type ini kita orbit sedikit supaya kita nampak dia tidak mudahkan kita bekerja. Mengelakkan kekeliruan. Jadi sekarang kita lihat kat sini, garisan ini adalah garisan ini. Garisan yang bawah sekali adalah garisan ini. Jadi garisan ini terus ke atas, jadi kita akan offset 1, 2, 3, 4 dan 5. Jadi pada jarak 2. Kita offset pada jarak 2 5 kali. 1, 2, 3, 4 dan 5. Jadi kita bina line end point kat sini. Dan kita gunakan end point dekat bahagian sini. Jadi kita offset 5 kali juga. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tangga pada jarak 4. Kita offset 4. 1, 2, 3, 4, 5. Jadi sekarang apa yang kita buat ialah kita kena trim. Untuk dapatkan bentuk tangga yang berkenaan. Jadi yang ini kita boleh trim. Kita trim dahulu yang ini semua. Kemudian yang ini. Yang ini kita iris.
Kemudian yang ini kita print. Jadi kita dapat objek yang ini adalah center point. Jadi kita boleh offset mula. Offset pada kedudukan 5, jadi dekat sini. Jadi kita print yang ini. Jadi sekarang kita mirror objek yang ini semua menggunakan mirror line yang ini dan ke bawah. Jadi apa yang kita dapat objek yang ini. Jadi yang ini kita boleh stretch. Alihkan cursor ke tulisan, klik sebelah kiri mouse. Alihkan cursor ke bahagian biru di sini sehingga dia berwarna merah dan klik sebelah kiri dan tarik ke end point ke bahagian sini. Jadi kita dapat objek berkenaan. Jadi kita buat line end point pada sini dan kita gunakan end point dekat sini. Jadi sekarang apa yang kita buat ialah kita kena, sebelum kita boleh subtract belakang, kita kena p-edit dahulu. P-edit, select dulu yang ini, yes, join, pilih yang ini, pilih semua sekali, yang ini, dan pilih yang ini. Bawah. Kita dapat enter. Cuba kita check dulu. Daripada banyak entity menjadi satu entity seperti ini. Jadi sekarang apa yang kita buat ialah kita pastikan Z berada bertentangan ke arah sini ke depan. Jadi kita boleh extrude, kita tebalkan bentuk tadi yang ini. Ke bahagian belakang. Kita boleh gunakan midpoint yang di sini sebagai panjang. Jadi kita dapat objek yang ini. Jadi kemudian kita subtract, buangkan, kita potong. Jadi yang ini kita objek enter, kemudian yang ini adalah memotongnya. Jadi kita akan dapat objek yang seperti ini. Jadi yang ini terpisah dua, jadi kita kena unionkan. Union yang ini, part ini dan part yang sini. Jadi kita dapat objek yang seperti ini. Jadi kita erase yang garisan-garisan yang tidak perlu di sini. Kemudian kita bawakan UCS kita ke bawah ke wall. UCS wall. Jadi sekarang kita nak mendimensikan objek ini. Jadi kita lihat di bahagian bawah dan kemudian kita dapat di aras yang kedua dan di aras yang ketiga. Jadi kita bawa balik, kita punya UCS over kepada wall. Kemudian kita movekan UCS move ke bahagian endpoint di sini. Jadi sekarang kita boleh dimensikan ini. Caranya adalah dimensi linear endpoint di sini. Kemudian kita boleh bawa endpoint di sini. Tarik ke bawah dan kita boleh bagi nilai 10. Nilai 10 itu bermakna jarak di antara tepian objek di sini, jarak dimensi tepian daripada tepian objek adalah 10. Jadi kita boleh dimensi yang sama, kita boleh gunakan dimensi linear endpoint dekat sini dan endpoint dekat bahagian sini. Tarik ke sebelah kiri, kita bagi nilai 10. Jadi yang ini kita boleh gunakan dimensi angular radius. Kita gunakan radius, tunjukkan bulatan berkenaan. Jadi kita boleh tarik ke situ. Yang sama kita boleh dimension linear endpoint dekat bahagian sini, endpoint dekat bahagian sini dan endpoint dekat bahagian sini. Bagi nilai 10. Jadi kita sudahkan dalam kedudukan ini, kita angkat kita punya UCS ke bahagian penjuru di sini. Kita boleh dimensi yang ini. Kita boleh dimensi satu je. Yang ini pun kita boleh angkat nanti. Jadi kita boleh angkat dahulu UCS move ke endpoint di sini. Tunjukkan garisan. Kemudian kita dimension
dimension linear, kita gunakan endpoint dekat sini. Kemudian kita gunakan endpoint dekat pada sini. Okey, kita tarik kat situ 10. Jadi kita dapat yang objek di sini. Jadi dalam kedudukan yang sama kita nak dimensi yang ini. Okey, kita boleh bawa. Jadi kita boleh bawa UCS ke endpoint. UCS move. Kita bawa endpoint kat sini. Okey, kemudian kita dimensi linear. Kita gunakan endpoint dekat sini. Yang ini kita boleh tarik kat sini, kita tarik saja. Okey. Jadi sekarang itu yang kita nampak. Kemudian kita boleh bawa UCS ke bahagian bawah. UCS move ke endpoint dekat sini. Kemudian kita boleh dimension linear. Kita gunakan endpoint dekat sini dan endpoint dekat bahagian sini, tarik di 2. Jadi sekarang kita lihat kat sini, kita nak mendimensikan part atau plane yang ini. Jadi kita kena bawa yang ini kita jadikan Y, yang ini kita jadikan X. Jadi baru kita boleh dapat dimension yang ini. Jadi kita bawa UCS move ke endpoint sini. Kita perlu rotatekan Y pada paksi X 90, kemudian pada paksi Y 90, dia akan letak kat sini. UCS kita gunakan X 90, kemudian kita akan Y, kita akan rotate menggunakan Y negatif 90. UCS Y negatif 90. Jadi yang ini telah menjadi Y, yang ini telah menjadi X, dia ready untuk permukaan ini. Jadi kita boleh dimensi linear, kita boleh gunakan endpoint dekat bahagian sini. Dan kita gunakan endpoint dekat sini, tarik bagi nilai 10. Jadi kita akan dapat dimensi yang ini. Dengan pada kedudukan yang sama, plane masih lagi X dan Y, kita gunakan dimension angular. Tunjukkan garisan ini dan tunjukkan garisan ini. Jadi kita dapat 127. Okey. Jadi apa yang kita perlu buat ini, permukaan ini masih lagi relevan untuk kita buat yang mana? Yang di sini masih tidak ada. Okey, jadi sekarang kita kena bawa UCS untuk membuat yang ketinggian ini. Jadi kita bawa UCS ke bahagian depan. Okey, UCS kita move ke endpoint dekat bahagian sini. Jadi kita kena rotate X kena bawa ke sebelah sana. Yang ini jadi Y, yang ini jadi X. Jadi kita gunakan UCS Y 90. Jadi yang ini telah menjadi Y, yang ini telah menjadi X. Jadi dia sedia untuk dimensi yang permukaan yang ini. Kita dimension linear, kita gunakan endpoint dekat bahagian sini, kemudian kita endpoint dekat bahagian sini. Kita tarik saja lebih kurang sampai ke bahagian ujung sini. Jadi kita pada plane yang sama, kita boleh dimensi yang ini. Jadi kita bawa, kita boleh dimensi yang ini. Jadi kita bawa UCS move ke endpoint bahagian sini. Jadi kita ready untuk dimensi yang ini, muka yang ini. Jadi dimensi linear, endpoint dekat bahagian sini dan endpoint dekat bahagian sini. Kita tarik saja menyamai lebih kurang. Kita dapat 9. Dan yang sama kita gunakan dimension linear, endpoint dekat bahagian sini dan endpoint dekat sini. Jadi kita dimension linear, endpoint dekat sini dan endpoint dekat bahagian sini, tarik. Jadi kita telah dapat yang ini. Jadi sekarang apa yang kita nak buat ialah yang di bahagian belakang. Jadi kita bawa UCS ke bahagian belakang. UCS move ke bahagian endpoint dekat sini. Jadi kita boleh dimensi yang
dimension linear endpoint dekat sini dan endpoint dekat bahagian sini. Jadi kita tarik. Okay, jadi apa yang lagi tinggal? Okay, sekarang kita lihat kat sini, ini masih lagi tidak dimensikan. Jadi kita kena bawa semula UCS move ke endpoint dekat bahagian sini. Okay, jadi sekarang ini muka yang ini, yang muka yang bahagian yang ini kita perlu, yang ini perlu menjadi Y pada sini, X pada sini. Jadi kita kena pusingkan X, jadi melalui arahan UCS Y negatif 90. Jadi X telah berada pada dudukan tegak. Ini adalah X mendata. Jadi kita boleh gunakan dimension angular. Tunjukkan dua-dua yang ini. 1 dan 2. Okay, jadi kita dapat. Okay, kita dapat 50. Okay, 53. Okay, jadi yang ini 53. Okay, yang di pada sana 53. Jadi kita gunakan sudut yang seperti ini. Okay, jadi apa yang kita buat sekarang, kita telah siap bahagian, tinggal ada bahagian ini saja lagi. Jadi kita balikkan kita punya, kita kena balikkan kita punya UCS ke bahagian world. Jadi sekarang apa yang kita buat ialah kita movekan UCS ke bahagian midpoint yang di sini. UCS kita move ke endpoint, UCS move ke midpoint yang bahagian sini, supaya kita dapat, kita boleh mendimensikan kat sini, ataupun kita boleh gunakan undo, kita boleh UCS world atau UCS, kita boleh move ke endpoint dekat bahagian sini. Jadi kita boleh dimensi linear, kita gunakan endpoint dekat sini. Kita gunakan endpoint dekat bahagian hijau. Jadi kat sini kita dimension linear endpoint di sini dan endpoint dekat bahagian sini. Jadi kita dapat nilai 10, dan di sini kita gunakan dimension linear endpoint. Kemudian kita gunakan perpendicular dekat bahagian sini. Kita dapat nilai 30. Jadi sekarang kita telah complete kita punya gambar ni, kita telah complete. Jadi apa yang perlu kita buat ialah kita sekarang ini perlu membawa masuk ke dalam kita punya folder. Jadi kita just tekan saja layout. Jadi kita boleh gunakan, kita erase all. Jadi sekarang kita boleh pastikan kita punya file. Use setup manager, kita modify. Kita boleh ambil dekat sini. Printer, jenis printer yang kita gunakan. Saya di sini gunakan Foxit Phantom PDF printer. Jadi kita letak ke situ semua, tak ada kacau yang lain, kita saja. Close. Jadi kita dapat yang bentuk yang ini. Kemudian kita insert block yang telah kita buat terdahulu, browse. Saya simpan dekat sini. Jadi dan kita masukkan kata penjuru yang telah ditetapkan dekat sini. Jadi kita dapat objek yang berkenaan. Jadi sekarang apa yang kita buat adalah untuk kita masukkan, kita gunakan multi view. MV setup, kemudian kita create, enter, kemudian kita gunakan single 1, enter. Kemudian kita gunakan endpoint dekat sini. Kemudian lagi satu adalah endpoint dekat bahagian sini. Jadi kita kemudian kita enter. Jadi kita boleh gunakan. Jadi sekarang kalau kita lihat, kita gunakan
ms, model space. Yang ini dia ada dua, dan dalam keadaan paper space kita type saja ms. Jadi kita zoom all. Kita zoom objek yang kita adalah objek ini ya. Jadi yang kat sini kita boleh gunakan kita view 3D view, kemudian kita minta south east. Jadi kita tetapkan south east. Jadi kita boleh dapat objek yang seperti jadi yang ini kalau kita lihat southwest. Kalau yang ini kita boleh minta, kalau kita nak kita boleh tetapkan 3D view kepada southwest. Jadi kita boleh gunakan yang ini. Jadi kita boleh dapat objek yang berkenaan. Kalau kita nak scale, boleh kita scale, zoom, scale 1/1 XP. Jadi kita dapat objek yang berkenaan. Selepas itu kita boleh gunakan paper space, mengelakkan dia gerak untuk kita besarkan, kita jadi macam ni. Jadi disebabkan yang bahagian ujung ini kita kena, di sini kita kena pastikan kita punya objek telah ready dan kita boleh format, layer, kemudian kita boleh gunakan, kita tahu belum lagi kat sini. Jadi sekarang apa yang kita buat, kita gunakan model space, kemudian kita solid profile, all, enter sampai habis. Jadi kita boleh, kemudian kita gunakan tukar kepada paper space. Jadi kita boleh gunakan, kita format layer dekat sini telah ada. Jadi sekarang apa yang kita pastikan kita nak, nanti kita akan tutup kita punya ni. Kita telah ada dia punya hidden dan objek. Jadi kita kena, sekiranya kita tutup yang ini, kita jadikan yang ini sebagai aktif. Sekiranya kita tutup yang ini, kita punya border akan hilang. Jadi border itu perlu kita ubah kepada kedudukan border yang sini. Melalui arahan yang macam ni. Kita klik saja semua ni. Kemudian kita pergi modify properties. Kemudian kita tukar je layer yang ini. Yang ini kita tekan. Kemudian kita tukar kepada layer border. Jadi kita telah pindahkan border berkenaan. Jadi kalau kita pergi layer dan kita off yang ini, border kita masih tidak tidak hilang. Jadi sekarang apa yang kita lihat, jadi dalam keadaan ini, tetapi kita punya dimension hilang. Sebab kita tutup yang tadi. Jadi kita kena, jadi border kita punya dimension pun kita kena letakkan dekat bahagian yang lain daripada kosong. Jadi kita buat yang baru, kita gunakan dimension, kita tulis dimension. Tutup dahulu yang ini. Kemudian kita pergi modify properties. Kita bawa, kita ambil kita punya dimension ini semua satu. Kita pergi dahulu dekat kita model space dahulu. Jadi kita bawa, kita ambil kita punya. Jadi kita paper space dahulu, paper space, kemudian kita besarkan dahulu. Jadi lepas kita dah besarkan, baru kita tukar kepada model space. Jadi kita ambil yang ini semua, klik yang ini 1, 2, 3, semua dimension kita select. Semua dimension telah kita select. Yang ini kita pergi kepada, bawa kepada layer dimension. Jadi kita telah pindahkan ke dalam layer dimension. Jadi sekarang apabila kita pergi kepada format layer, kita tutup yang ini.
Jadi kita punya border masih ada dan kita punya dimensi masih ada. Jadi untuk kita dapatkan, untuk kita hilangkan kita punya jadi macam solid, jadi kita kena tutup kita punya layer yang berkaitan. Jadi sekarang apa yang kita kena tutup lagi, kita lihat dekat sini, kita bawa ni ke hujung, kita bawa jauh sikit. Okay, supaya kita nampak. Okay, jadi sekarang kalau kita tutup yang ini, dia akan jadi, okay, dia akan jadi seperti solid. Jadi tidak ada garisan-garisan yang ini. Jadi yang ini kita boleh tutup, kita punya hidden. Yang ini adalah hidden. H adalah hidden, yang ini adalah objek. Jadi yang kita tutup yang ini, jadi kita akan dapat satu objek yang mana kelihatan seperti solid. Kalau kita tidak tutup yang ini, dia akan nampak garisan yang bahagian belakang ni apa semua tidak nampak, macam tidak profesional. Jadi kita tutup yang ini, jadi kita dapat objek yang seperti apa yang kita hendaki. Okey, kemudian kita boleh UCS, kita balik ke world. Kemudian kita boleh gunakan PS dahulu, paper space, kita cuba kecilkan dahulu. Okey, kita cuba kecilkan yang ini. Okey, seperti mana yang okey, jadi sekarang kita lihat dekat situ. Okey, kita boleh gunakan model space. Kemudian kita boleh gunakan zoom scale 1/1 XP. Okay, kita boleh pen ke tengahkan sedikit. Okay, escape. Selepas kita dah puas hati, baru kita gunakan paper space. Dan kemudian baru kita save seperti mana yang kita perlu. Jadi sekarang apa yang kita lihat? Jadi sekarang kita lihat ke sini, dia punya garisan ini kita kena tebalkan. Jadi kita balik semula. Dekat sini kita boleh gunakan model space semula. Kemudian kita boleh format balik ke layer. Kemudian di sini adalah objek. Yang ini kita gunakan continuous. Line weight ini kita boleh tetapkan kita punya kepada 0.5 supaya dia kelihatan lebih tebal daripada objek. Okay. Dia tidak kelihatan apa-apa, tetapi apabila kita print kita akan dapat ketebalan berkenaan. Jadi kita PS. Okay. Jadi paper space. Jadi saya print, saya plot. Kemudian kita gunakan Phantom PDF printer. Okey. Kemudian jadi kita akan dapat objek berkenaan seperti mana yang gambar yang perlu kita hasilkan. Jadi dekat sini kita lihat dengan jelas bahawa ketebalan di antara yang ini dengan objek adalah berbeza. Okey, itu